Asei rui na aniu akai guay rui sualou dat nimei lu rui, min bammei lou puk kaguayna ta zauclou. Thow rui lau tai lana khwam guang ni cho na sa e. Kumna mi lu hei apu Ramzanpou kamei rui phuanglou tuang the, kumna kamei Tamenglong Baptist Church, Emmanuel Baptist Church tei bam e. Kumna aniu swan thay mak sini katuang lu sualou khang the. Min bammei lou puk kaguayna ta zauclou. Thow rui lau tai lana khwam guang ni cho. Zauclou nialang ni the, ram kan ni the. Min na bammei nak thei kaguayna ta. Thow rui ndiu ni cho, thow rui tat pa ni cho, thow rui huayney khalou ni cho. Kadam la cham bammei kaguayna ta, Jisu rui swan tei tiilou puni. Kandih tuang tan dinmei kaguay ganlouna, nang pumtan naimei guay tii pat lana, maan kanmei bumaeng ta phu khang tat tho. Jisu rui nangniw ta ndiu bam the. Thow rui ndiu ni cho, thow rui tat pa ni cho, thow rui huayney khalou ni cho. Kadam la cham bammei kaguayna ta, Jisu rui swan tei tiilou puni. Ai rui nang ta angiu ding khou thowlou kum, munzing tanmei ding khou tatlou lana, ryanramei bumaeng ta phu khang tat tho. Jisu rui nangniw ta ndiu bam the. Thow rui ndiu ni cho, thow rui tat pa ni cho, thow rui huayney khalou ni cho. Kadam la cham bammei kaguayna ta, Jisu rui swan tei tiilou puni. Kadam la cham bammei kaguayna ta, Jisu rui swan tei tiilou puni. Chuloumei kathuic khou Ravguangc rui suaihiam gay ni tiiloumei sw diu.